Manny and Juanita Mañalak, Rodel and Jinky Mañalak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Erenumo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir and Family, Adolfo Garcia, Sikat Almario Family, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Lisel Albitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Junior, Erwin and Erwina, Jade Jerome, Jasmine Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cherry Madrick, Mike and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, James and Elisa Santiago, Rowell Diwa, Andrew Maninang, Bobet and Lenny Cruz, Dionisio Cuenco, Caridad and Terdy, Birthday Radi, Justin Mark David, Eloisa Palbo, Bianca Louis Castro, Jonathan Kayanan, Freddy Manzanero, wedding anniversary Radi, Christian Paulo and Catherine Mendoza. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Concon Robinson, Annalisa and Ellerly Sheltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Frederick Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Dayrit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen, and Estrelita Marie Ocampo, Patrick, Jenina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Kristan and Jesselyn Inco, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, Jennifer, and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, Wilfredo and Mercedes Castro, Jaiselyn Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict, April and Aliana Emarikayanan, John Mark Abreda, Alfredo and Alicia Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Anslin Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Mark and Jenner Jervy, May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Adrian and Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Ralph John Romel Ramil, Rodonel and Raymark Manlutak, Florentino and Melba Suba, Larry Garcia, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Joan and Jeffrey Reyes, Ching and Divine Clemente, Francis Joy Ocampo, Eileen Manyalak, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Nova Niel, Nicole and Nicia Pineda, Cholan Pineda, Alan Pineda, Sally Santos, Jolly Pineda, Nesnes Sumang, Celia Pineda, Antoinette Tuason, Ervin, Maria Cristina, Kyrie, Clay, and Mark Ivan Sanchez, Francis Joy Ocampo, Patrick J. Serrano, Maria Teresa Pineda, Jeffrey Cauling, Jerry Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Bobby Albert Yano, Maria Gueco, Roman and Miracle Ustibaste, Nicasio Gueco, Mark Manlutak, Gian, Edric, Justin, Earl, James, Ezekiel, Aris, and Gina Valdez, Kevin David, Luisito Aquino, Michael Lopez, Clarita Clarice, Ann Marjorie Estelita, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanito, and Nenita. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedita Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Manyalak, Louis Gosum, Josie Inco, Edward Manlutak, Jordana Mesetti, Gabriela Regonesi, Akiko Chukamoto, Arceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Ramon Tuason, Rosario David, Belen Maño, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Aiden Marcus Lopez, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Micaela Yumi Pangan, Engracia Cancio, Janela Malig, Marife Cabid, Roberto Clemente Jr., Rebecca Clemente, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Rufina Bawage, Paul Castro, Miracle Ustibaste, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Edwina Bandong, Doktora Ronald Talens, Mark Ryan David, Mau David, Armando Dungca, Bonanita Sanchez, Leonila Macapagal, Mark Villa, Alfredo Serrano. Para king kapayapan ding kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Archinico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elfidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Omstin, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Maria, Isidro, Erico Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Elfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Ofelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Jel, Juan, Dominga, Tarcisio, Reynaldo, Juanita, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Romeo, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Calisto, Norma, Alma, Carl Joseph, Jose, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Lisel, Ryan, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Eni, John King, Peping Bituin, Meli, Jerry, Danilo, Eupresinia, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Esteria, Nicolas, Belencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delpin, Vicente, Eric, Teresita, Rodolfo, Luz Viminda, Jaime Gosum, Domingo, Adoracion, Jose Junior, Policarpio, Josefa, Lucia Guanlao, mengabie ding pamilyang Pangilinan, Jose Ginod, Jeronimo, David, Josefina, Jose Senior, Arsenia, Persida, Restituto, Jose, Isaias, Mario Senior, Marcelo Senior, Estrelita, Felix, Florencia, Milagros, Flordelisa, Edgar, Teresa, Francisco, Raymundo, Bernadette, Ponciano, Lolita Laus, Lolita Anicete, Carlos Lozano Senior, Avelina, Orlando, Teresa, Francisco, Virginia, Lorenzo, Christine Joy, Remillo, Juanita, Luciano Senior, Luciano Junior, Efren, at ding meangubie tang kapatad, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. San Nyo kasanting dang tangalan, karing bunduk ding daratang mamalita ing kaligtasan. Antimo metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang San Jeronimo, pari at doktor. I San Jeronimo, ya ing minunang Katolikong obispo a milikas king amanung Latin, king orihinal nang amanu ning kekatamung Biblia. Pasalamatan taya uling pauli na migumpisa ing pamaglikas karing sarili tamung amanu. Pasalamatan taya ing Dios kaniting aldo king pamamie na king kayang amanu anting tuntunan ning aldo-aldo tamung pamibie-bie. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a pinandit, e tamu piniling panintunan ing kaburian na ning Dios at gawan ini. Karetang dakal a pinandit a milako tamu interes king pamagaral king Banal a Kasulatan. Karetang dakal a pinandit, e tamu pinsinan at pekiramdaman nung nanu ing mababasa at mipapasyag king kekatamung pisamban. King katahimikan da ring kekatamung pusu, manyawad tamung sikanan at kapatawaran king Dios, uling mamuya at mapagmalasakit kekatamu. Ginung Jesus, ikang memili kang San Jeronimo ban mitmung kapibabatan neng ilikas ing Banal a Kasulatan ibat karing orihinal nang lengguahi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ikang amanung mikatawan tau ban iligtas ding sablang makasalanan at ing buung ketawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minantabe at tinaid kang San Jeronimo king pamilikas na at pamipalino king mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ning kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub mu kang San Jeronimo ing tula ning pamagaral king Banal a Kasulatan. Mananu na sanang atuklasan ning balayan mu karing kekang amanu ing pamangan ning kaligtasan at ing sibul ning bie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Kanita busal na ning bagyu, migsalita ing Ginu kang Job, ngana: Job, king kekaba ning bie mu, inutusan mu neng datang ing ganing aldo? Inutus mu na king sala ing katmuan ning yatu, ban ding marawak mayabuang la king pangasalikut da? Ding bunduk-bundukan at ding kapatagan king aslag ning aldo linto la. Kalupa ring tuklip ning imalan, melino la. Kalupa ring marka ning panatak king pila. Ing sala ning aldo binayang masala karing marawak, at mangapigil la king tangkarang gawang katampalasan. Ibat na ka karing panibatan da ring sibul ning kalalaman ning dayat malat? Linakad na ka king kalalaman ding danuman? Atin nang pepakit keka karing pasbul dalan a magbante karing maralumdum a labuad da ring mete? Atin kang beluan king degulan na ning yatu? Pakibatan mu ku ning iti balu mu. Balu me ing penibatan ning sala o ing panibatan ning karalumduman? Atuldu mu karela nung nu la angga munta o apapagbalikan mu la kaya? Balu ku king iti balu mu, uling bina na kang matua. Makabait na ka kanita. Mekibat ya i Job king Ginu, ngana, Migsalita kung kamangmangan, Ginu. Nanu ing apakibat ku? Isara ku ne ing asbuk ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Ulitan taya pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang keng marayu at talastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa. Balu mu ing sablang daraptan ku. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Nu ku mu malyaring munta ban takasan da ka? Nukarin da ka malyaring asalikutan? Mukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung magkera ku man king karinan ding mete, karin atyu ka mu rin. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Sulapo ku man lampas king aslagan, manuknangan ku man king pekamalaut a lugal king albugan. Karin atyu ka, ba mu kung tairan, atyu ka karin, ba mu kung saupan. Pakibat. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku, inubug mu ku king atian ning indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan ing dapat mu. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Aleluya, aleluya, aleluya. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Makalunus na ka, Corazin! Makalunus ka naman, Betsaida! Nung ding mala a merapat busal yu mengarapat la karin Tiro at Sidon, ding tau karin maluat no sanang makasulud silisyu at memuntuk abu antimong tanda ning karelang pamanisi. Lalung maragul ing parusang dugpa kekayu king aldo ning pamanukum kesa karing tau king Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mung itas angga king banua ing sarili mu? Misaldak ka angga king kalalaman ning impyernu. Nganang Jesus karing keyang alagad, Ing ninumang makiramdam kekayu, makiramdam ya kanaku. Ing ninumang misakwil kekayu, sasakwil na ku. At ing ninumang misasakwil kanaku, sasakwil ne itang mitubud kanaku. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. I think that was 10 weeks ago. Anya pung abanggit ke kekayu ining, at akwentu ke pasibayu kekayu ining metung nang dialogue Edu Manzano at Johnny Delgado king metung a pelikula, nung atatandanan ye pu. Nganang Edu Manzano kabang gagagaya arapan nang Johnny Delgado kanita, "Ito ba ay ginagawa ng Diyos para sabihin niya sa akin na mali ako? Ito ba ay ginagawa ng Diyos para sabihin sa akin na mali ako?" Yan. Mekibat ya i Johnny Delgado, ngana, "Katulad ng Papa, mahal ka rin ng Diyos. Naalala mo bang sinabi ni Mama? Ang Diyos daw, kung sino pa ang mahal niya, yun pa yung pinarurusahan niya. Mahirap maunawaan, pero napagdaanan ko yun eh. Hanggang ngayon nga nangyayari pa." King dimdam tamu pung mumunang pamamasa, dimdam taya nung makananung balamu mipakdal ya i Job, balamu merine ya king sarili na, merine ya king Dios, kaybat ning sinumbatan ning Dios, pauli da ring malilyaring kasakitan king bie na. King kayapan nang Job, mitda ing kabiayan na, mesira ing e gana-gana na, mengalulu ya, at mewala, mewala ngan kaya. Anyang umpisa, sasabian na king Ginu, antimong kapagsubukan la mu reni, ngana, at pupurian ne pa mu rin ing Dios, maski pa masakit na ing malilyari kaya. Pero karing milabas tamung pamamasa, mibuklat ya ing asbuk nang Job, ban sumbatan ne ing Dios. Sinumpa ne ing aldo a mibait ya, mayap na mu kanu ing mete ne, kesa king dalanan na pa ing kasakitan a daralanan na. Kalupa na mung Edu Manzano, ito ba'y ginagawa ng Diyos para sabihin sa akin na ako'y mali? Wa siguru, dakal ka daralanan kasakitan, maski pa asabi mung e na ka man marok a tau. Siguru e mayari-yari ing kekang daralanang kapagsubukan, maski pa gagawan mu na ngan ing kayapan. Siguru anggang ngeni e mu pa rin aintindian nung bakit kailangan mu ngan dalanan detingan. Bakit ika pang malapit kaya, aldo-aldo ka pang sisimba, keka pa mipapagpaitingan. At ala naman pung marok nung kutnan taya ing Dios tungkul karing malilyari kekatamu. E na mu naman pamarokan nung mua tamu king Dios, nung manamdaman tamung kasakitan. At e na gamitan laban kekatamu, nung paminsan-minsan, milalaut tamu lub kaya, uling e tamu panamdaman ing lugud na. E na marokan den, e na katamu marokan. Pero ini ing marokan na ning Dios, at e na buring malyari ning Ginu, ing magmaragul tamu kaya. Itang pagmaragulan taya, kalupa na mu ning milyari king Corazin at Betsaida, ninanu la? Kaybat ning marakal a malang gewa na karelang Jesus, e la pa mu rin meniwala, e re pensinan i Jesus. Nanung adwa na kekatamu ngeni, na e ta sana maging kalupa ra? Magmaragul la kang Jesus, e re tinggap i Jesus, maski pa pepakit na ing dakal a mala king arapan da, king arapan da. Pakiramdaman taya pu ngening pasibayu ing mumunang pamamasa, ing pakibat ning Dios king magreklamung i Job, ngana ning Ginu king balamu magmaragul a i Job. Job, king kekaba ning bie mu, inutusan mu neng datang ing ganing aldo? Inutus mu na king sala ing katmuan ne ing yatu, ban ding marawak mayabuang la king pangasalikut da? Ding bunduk-bundukan at ding kapatagan king aslag ning aldo, linto la, kalupa ring tuklip ning imalan melino la, kalupa ring marka ning panatak king pila. Ing sala ning aldo, binayang masala karing marawak, at mangapigil la king tangka ring gawang katampalasan. Ibat na ka karing penibatan da ring sibul ning kalalaman ning dayat malat? Ibat na ka karin? Linakad na ka king kalalaman ning danuman, ikit mu ne ing malalam, atin nang pepakit keka karing pasbul dalan a magbante karing maralumdum a labuad da ring mete? Atin kang beluan king degulan na ning yatu? Ngana waring sasabi ning Ginu, ala, Job, ala kang beluan kareti ngan. Pakibatan mu ku nung iti balu mu, ngana ning Ginu. Balu me waring penibatan ning sala, o ing panibatan ning karalumduman? Atuldu mu wari karela nung nu la angga munta, apapagbalikan mu la kaya? Balu kung king iti, balu mu uling bina kang matua, makabait na ka kanita. Ngana wari ning Ginu, babaliktaran ne i Job, e ka pa mibait, gagawan ku neng mayap king yatu. At kayari na nini, mekibat ya i Job. Ing masakit a lub a i Job, ing magreklamung Job. Ngana, migsalita kung kamangmangan, Ginu, nanu ing apakibat ku, isara ku ne ing asbuk ku. Kaybat tamung migreklamu, magtiwala tamu. Kaybat tamung migreklamu, magtiwala tamu. Ngana waring makibat ning Dios ngeni kekatamu ngan, e ka pa man mibait, kaluguran da na ka. E mu pa man ikit, lilingapan da na ka. Maski king e mu akakit, iingatan da ka. Lelangan ke ing yatu bayu ika, sidya ku na ngan para keka. Ing aduan ku namu keka, maniwala ka at magtiwala ka. Anya kaybat ing pamagreklamu, magtiwala tamu. E mu wari apapansinan, king arap da ring kasakitan, karin ka lalung masusubuk at mididinan tetagan. Uling meranup ka, mebiasa kang magobra at manintun pamangan para karing anak mu. Uling minsan atin migtaksil keka at mikasala, mebiasa kang mematawad at mibata. Uling minsan mipakarine ka at pikarine ra ka, ngeni atin kang pusu karing mipapakarine at karing kakarine ra. Uling dinalan ka king masakit, ngeni balu mu ing panamdaman da ring masakit at magkakasakit. At ngeni akilala tamu, e na parusa ning Dios ing malilyari king bie tamu. Nune pamikatagun la, ban masubuk ing kapanaligan tamu. Pamikatagun la king Dios, ban ipakit na ing kayapan tamu. Ngaku pin pu kanita, ang paghihirap, ang kasamaan, hindi galing sa Diyos. Hindi parusa ng Diyos. Pero kayang gawing ginhawa at kayang gawing pagpapala ng Diyos. At arapan da ring sitwasyun a balamu kaparusan at karokan, deta mung ating matibe at masikan a kasalpantayanan, ding manakit kanwanan at kayapan. Kaluguran na ka ning Dios, kailangan mu mung maniwala, magtiwala, mayap ya, at kaluguran na ka ning Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang, abe-abe talang itas king Ginu ring dalangin ning kekatamung balayan. Ing Dios migsalita at magsalita ya pa kekatamu kapamilatan ning Banal a Kasulatan. Aduan tang ibuklat no ring kekatang kaisipan at pusu king magligtas nang amanu. Matingid ta sanang pakiramdaman ing balang amanung kayang sasabian king Banal a Kasulatan. Nga tamung manalangin, Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing obispo at pari, manakit la sanang panaun at kayapan a pilubluban, ban reng pagaralan at pigunaman ing Biblia, at kapamilatan na niti, matampang apanaral ing amanu ning Dios karing tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing ekspertu king pamag-aral king Biblia, dinan na sanang inspirasyun ning Espiritu Santo, bara katamung arinan malino at ustung kapaglarawan king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing mau karing amanu ning Dios, manakit la sanang metung a diakonong Felipe, a mipalino karela king mayap nang balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para kekatang ngan, ding kekatang pusu, anti mo ring karing alagad ning Emaus, milablab la kabang lilinawan na la kekatamu ring kasulatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginung Jesus, amanu ning Dios a mikatawan tau, atiu ka ngeni kasalukuyan karing mipapasyag a amanu, antimo nung makananu ka king mipabanalan a tinape at alak, agyang king aliwang paralan. Ibuklat mu ring mata mi ban akilala ra ka at aluguran, lalung-lalu na king wangis da ring taung mangailangan. Ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanakut kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, saupan mu keng tuki king alimbawa nang San Jeronimo, king pamibule mi karing kekang amanu, lalu mi sanang asadya ing kekeng sarili king pamiyampang kaniting sakripisyu ning kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring banal, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamikaluguran. Karing panalangin da para king kekang banal a kapulungan, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ibat pa king kamumulan ning yatu, dinake mu na kami king kayapan ampon lugud mu. Ban kaming maging banal, antimo nung makananu kang banal. Balikdan me karing mata mung mapamakalulu iting kapulungan a makapadurut keka. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu, ban lukuban na la at pabanal deting ain a yayampang mi keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mung kaluguran i Jesucristo, kaya kami meging anak mu mu naman. Kanitang mewala kami ampon melili, at e mi ne ikit ing dalan pabalik keka, lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami, i Jesus ing kekang Anak, ing bukud mung banal at alang kamalit-malit king e matulid, penibala ne ing sarili na karing gamat mi, at pepabusta nang mipaku ya king krus. Dapot bayu na la inatsat ding gamat na, pilatan ning banua at yatu, king alang anggang waga ning kekang tipan, pignasan ning pigmasusyan ing Paskua, kayabe ring keyang disipulo. At tatandanan mi pa, kabang mamapun la, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, ngening kamalayan na ing ibalik na ngan ing sabla king keyang sarili, king kapamilatan ning dayang bubu na king krus. Kinua ne ing kalis mitmung alak, pasibayu yang pepasalamat at pinuri keka, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Daraptan mi iting kapagmasusyan anting kapigaganakan kang Jesucristo, ing kekaming Paskua at alang anggang kapayapan. Pagmasusyan mi ya ing keyang kamatayan at pangasubling mebie, kabang paninayan mi ya itang mapalad aldo, potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban pagkalaman na kaming ganap a tula. Uli nita daraun mi ya keka, Dios ming tune at e kukupas katapatan, ing sakripisyung mibabalik king ketawan king kekang lugud at pamakikaluguran. O Ibpa, balikdan meng mitmung lugud ing kekang pamilya, a inaus mung makirake king metung mung sakripisyu nang Kristo, layun pagkalaman mu king upaya ning Banal Espiritu, meulu king nanumang pamisasagsagan at e pamikaintindi, ing mibuklud-buklud kami king metung mung katawan. Papanatilian mu ke ngan misasanmetung king kasalpantayanan ampon lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Arsobispo, saupan mu keng abe-abe mitalakad king kekang kayarian, anggana king aldo talakad kami arapan mu king kekang kakarinan, ban makiagum king bie ring banal, kambe ning Nuan a Virgen Maria, kambe nang San Jose ing keyang esposo, at ding apostol, at ding sablang banal, lalung-lalu na i San Jeronimo, at ding kapatad ming meyangu na bie, a panibala mi king kekang pakalulu. Kanita, mikabus na king sablang alino ning kamatayan, miyuli na kami king kakarinan a sidya mu para kekami, king bayung pamaglalang, at idalit mi ya ing sunis ning kapasalamatan, kambe nang Kristo ing Ginu ming sinubling mebie. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong kapatad tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. King masayang paralan, idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing amanu ning Dios a mikatawan tau para king kaligtasan tamu. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung iting banal a Eukaristiyang tinggap mi kaniting kapigaganakan nang San Jeronimo, palablaban no ring pusu ding sablang talasalpantaya, king pamagaral mi karing banal mung turu, at talastas mi ya sana ing Ebanghelyung tutukyan mi, at miras na ke man sana king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ditak mu pung announcement, bukas pu, mumunang Sabadu ning bulan ning Oktubre, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para king kekatamung First Saturday devotion. Pasibayu pu, atin pung misang alas 6 ning abak, bukas pu, mumunang Sabadu ning bulan ning Oktubre. At buri ku nya naman pung kuanan ing pamikatagun a ini ban mamie pung ditak a paganaka. Darakal pu ing kasu ning dengue naman pu ngeni. Adwa na ku pung kakaluguran a mete pauli na ning dengue. Ing metung pu kaklase ke pung college king seminaryo. E man pu melala ing sakit na, kabud ya mu pu tinuknang ing tibuk ning pusu na. Dengue shock. Nya seryosuan ta pu sana ing pamanatili king kalinisan ning kekatamung kapaligiran at pamaningat karing kekatamung katawan. Dakal pung salamat. Kaybat migreklamu, magtiwala tamu. Okay mu king Dios nung gulisak tamu kaya, potang manasakit tana. Okay mu king Dios nung mua tamu kaya. Pero e ta sana milalako kapanaligan king lugud na a minuna pa kekatamu. Disnan ta namu ing lugud na, at ikatamu, bunga na katamu ning lugud na. Magtiwala tamu a iti ngan miras king mayap a parasan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sana ing pekamalalam nang kapagnasan ing kekong pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.